Nar huiq maqsiq nga. Tsuf saq saq-aer aqciv laf-eu bawjir irkar nae yanq mar dzawq. Arlor arlor aqyuif aqnyir dawr gar-aer, uqcuf sawr taev ya nga, uqcuf sawr taev gar bae nae heugar ya hmr jeq nga. Aqnyir deuq-aer, nyiq mir sawr, nyiq mir sawr, nyiq mir sawr. Aqkaq aqkaq, aqkaq mawrler nga aqnyir deuq-aer yadzaq nga. Maqsaq yanq ngae tiqjawr nawmaf aqgeu yanq maqsiq. Aqkaq tiq mawr nae-anr siq. Heulaf nmr yadzaq jeq nga aqnyir deuq gar bae nae, uiyanq ciq mr taq nae, laftav tav sar le nae tov-aer taeka laf-ir ma lawr. Aqjeq jeq anr laer. Nyaebawr tsawrkhof ni par nga, nyaebawr tsawrkhof. Dzawqdzawq laftav jeq le nae yanq ma laftav jeq. Anr le nmr maqgar nga-aer. Sanqba tiq mawr anr le-anr de. Sanqba tiq mawr anr le-anr de, tov mir-anr de. Lafnmr anr le-anr de. Or, dzaqdaev jeq nga, dzaqdaev jeq nga aqnyir dawr. Lafjawf jir mae. Teumirnae nmr darlaev uqnymr nae taev mq nar taev mq dzaqlof jeq nga. Soer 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 nga sanqba. Dzaqlof nga, dzaqlof nga, teumirnae dzaqlof nga. Aermirnae nawmaf-euq dzaqhaw ma. Heu aqgeu jeq zanrdzaq maqsiq-awr nymr tseuv nae or nae ngaqma narhaq nae dzanrdzaq ma. Or, darlaev nymr nuq laer aqyuif nyir deuq. Dzaw dzaw dzaw. Or ma. Aqyuif nyir deuq lawr iqnan nar, ngaqshaq taev mq lar jeq pyeuf ma. Ngaqshaq uqshoe nyiq mir-a aqkaq. Teumae myar maqngeur-a mirnae uqshoe ghawrpawq tsoq tsoq-aer jav gar par caev pif jir nga. Sov-aer dawv-anr nae, deuq naqpav dawv-anr nae, nyaefkeuq nyaefsor nae, tov-aer paq laer jeq mae. Ngeur jeq mae nyir deuq tov mir-a. Tsaq paq. Aqma nae tov mir-a jov-a le. Laer jeq le laer nae. Ngeur jeq mae, ngeur jeq mae. Heugar tov mq taq-aer bijav ma mirnae nymr gar bae nae, heu taef-aer maqdzaq lof nga gar, yarngae parlar heu gar nae gar caer caer ya le nae, siqghawq maqsiq nga laer tiqpov haw ma lawr. Arlawr lawr, nar tsar ni tsar lar. Aqnymr ni dawrtav lar heu dzeur ma mirnae gar bae nae dawrtav caer caer ya gar bae nae. Heugar bae nae armr ci bar ci mirnae-aq heugar. Tiqpov par haw ma armr ci armr ci. Arlawr aqyuif nyir dawr sher nawr armr ci armr ci. Armr ci ci muiq gar sher nawr. Or, nawmaf mawr maqlor. Arlawr lawr armr ci armr ci aqyuif nyir dawr. Arlawr iqnan kawfni gar bae nae, danrtav caer caer ya gar bae nae par dzawrluf-eu jeq pyeuf ma mirnae sher nawr. Arnav byawq lar paq-aer nga laer caer caer ya kawfni gor sar-aer gor lar jir nga sher nawr. Nanrma ni gar ur-ir dar nga mirnae aqnymr nar oeq mawr dzaeq-aer ngaq mawr bya mir-aer nanrma laf or or-a nga. Danrtav gar lar dav jeq maqjav nga mirnae aqdzawq dzawq daf ka ma. Tiqsar nae of-anr de. Marjawv marjawv marjawv. Aqnyir deuq aqnyir deuq. Bi ya bi ya. Or, yadzaq ngar tov mir-anr iqnan yadzaq ngar. Bi ya tiqsiq mawrle-awq de aqnyir deuq de. Hae, yawdui mar nmr maqhuiq nga-aer kawfni dzaqdaev luf jeq ngar. Arlawr, dzawqdzawq mar deuq nymr sar nar of-ir ma. Or, aqyuif nyir deuq, miqdzaq ni mir jir nga miqdzaq ni. Or, aqyuif nyir deuq. Arlawr lawr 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 lawr. Or, aqyuif nyir deuq aqyuif nyir deuq. Ngaqshaq teu uqjav-aer sawr jeq ngar-aer. Arlawr lawr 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 lawr. Lawr lawr taf laer jav meuq nga-aer. Arlawr sher nawr aqyuif nyir deuq aqyuif nyir deuq sher nawr. Darlaev uqnymr sher nawr. Arlawr lanr baw lawr. Arlawr lawr lawr. Aqyawf bawrkhof ni dzaqjir nya aqyawf khoer ni. Saqdeuf naqpar tav laer dawv tsaq nya de. Arlawr hawq nae dzaqnmr tav mya. Ngaqshaq ngaqshaq ngaqshaq. Bi ya kuir nya bi ya bi ya. Bi ya tav bi ya mir jeq nya. Kuirle mya. Kuirle mya. Uqcif cif-anr mirnymr video nar arsaq arsaq nar. Ngar tiqpov dzaq-aer de. Yawqpov aqjeq jeq bi zanr mawf nya laer comment bifnaeq laf-awr le, comment bifnaeq laf ma.